EBC Farol no Sekundáriu Finantil la tolera estudante sira ne'ebé mak la tuir aula atu partisipa ezame primeiru períodu. Kada tinan, Ministériu Edukasaun fó data ezame ba eskola sira iha territóriu nasionál, no iha eskola sira ne'ebé mak enfrenta problema, liuliu eskola rua mak hanesan Ensinu Sekundáriu Jerál Finantil no Ensinu Báziku Sentrál Farol, sempre akontese estudante sira tuur iha rai mak tuir ezame. Maibé tuir observasaun GMN tinan ne'e, estudante sira iha eskola rua ne'e la tuur ona iha rai hodi tuir ezame, tanba diretora EBC Farol, Brígida Faustina Soares hateten, Ministériu Edukasaun fó ona despaxu ba eskola ne'e atu limite simu estudante foun. Tanba ne'e, eskola mós kria regras no regulamentu ba estudante no inan-aman sira katak, bainhira estudante la tuir aula, falta barak no halo problema iha eskola, eskola sei foti desizaun hodi hasai. Diresaun prepara fó ba profesora da turma ida-idak, hakarak fó duni xamada ba nia oan ne'ebé durante ne'e ensinu aprendizajen la'o durante fulan tolu ona, atu ba fulan atu tama ona ezame ne'e. Nunka mai di'ak ida fulan ida nia laran nia sira mai dala ida de'it, dala rua de'it. Profesora da turma hakarak halo xamada maibé atu fó tuir karta xamada ne'e fó tuir sé? Di'ak ida husu ba nia kolega sira iha sala laran dala ruma hela dook hotu, hela la besik malu. Entaun ami labele halo xamada, labarik até data de'it, labarik mós la mai. Iha ne'e, ami-nia regra iha. Ne'ebé ami bazeia ba ami-nia regra. Alunus ne'ebé mak falta, regra ne'ebé regula dehan 10 ka 9 ba leten, ami halo xamada ba inan-aman. Bainhira inan-aman mai tiha, inan-aman mai tiha preenxe tiha livru estudante ninian ne'e, sira hato'o deklarasaun katak iha segundu períodu sira-nia oan sira labele falta tan. Se falta, ami hasai husi eskola. Halo fó transferénsia ba bele ba eskola seluk. Ne'e primeiru xamada mak ne'e. Ne'ebé, nia inan-aman mai tiha ami fó sira, sira tuir fali ezame. Depois sira tuir fali ezame, iha segundu períodu mak sira labele halo tan, labele falta tan. Maibé, ida ne'ebé mak tolok profesór sira ka, sa'e moru ka, tolok nia kolega sira ka, ida-ne'e ami toleránsia, sira tuir tiha ezame primeiru períodu, segundu períodu, tama segundu períodu, ami fó transferénsia. Tanba foin daudauk, Nai Prezidente mai vizita ami-nia eskola ne'e, mai fó hatene, fó hanoin tan ba ami katak alunus ne'ebé mak kuandu tolok profesór sira hasai husi eskola. Aleinde ne'e mós, diretora Eskola Sekundária Finantil, Aniceto Berlelo, hateten, daudaun ne'e Eskola Finantil implementa regras ba estudante sira ne'ebé mak durante ne'e la tuir aula to'o fulan ida, eskola sei la autoriza atu partisipa ezame no hasai husi eskola. Alunus ne'ebé mak la tama eskola, mai ezame pasa de'it, entaun, haree ho situasaun ida-ne'e, entaun se diretór foun tenke halo programa foun. Tanba edukasaun ne'e, nia atu bele labele ne'e, nia tenke estuda. Liuliu, hanesan ohin ita-boot dehan, karik alunu sira ne'ebé maka nia la mai ativu iha eskola. Entaun, iha ami-nia regulamentu hakerek tiha ona. Ba estudante sira ne'ebé mak rejistu iha Eskola Finantil, iha regulamentu ne'e hatete katak nia tenke loroloron mai eskola hodi tuir aprendizajen, para depois nia bele hetan matenek nafatin. Kuandu nia la mai liu eskola, iha regulamentu, ami falta dala tolu, xamada kedas ba inan-aman atu mai. Se tan nia hein de'it mak ezame mai, ne'e nia sai husi eskola, nia labele mai partisipa ezame. Ne'e atu hatete katak bolu inan-aman mai, entrega fali nia ba iha nia inan-aman tanba nia lakohi Eskola Finantil. Tanba nia mai karik nia kontra regulamentu. Tanba regulamentu hatete klaru katak se ó mai rejistu iha Eskola Finantil, loroloron ó tenke mai partisipa iha sala de aprendizajen. Kuandu la mai, signifika katak ó, ami hasai ó husi eskola. Tuir observasaun GMN, problema kona-ba estudante eskola sira iha kapitál Dili ne'ebé mak durante ne'e estudante sira tuur iha rai hodi tuir ezame la iha ona. Lamberto da Silva, GMN.